ឯដំលឹកទៀវបតិតាប្រុសស្រីញាតញោមមានចងល់អីឆ្ងល់អាចសរសេរទុកឲ្យបានក៏ចុងក្រែទៅឆ្ងល់អីសួរនឹងមកណាមិនយល់ត្រង់ចំណុចណាមួយពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងចែកដីអាចសួរបានលើមកបច្ច័យរឿងបច្ច័យដីនេះអត្តន័យនៃបច្ច័យដីចែកដីដែលញាតញោមហៅថាចែកដីនឹងជាភាសាសំស្ក្រឹតទេតាមពិតណាភាសាបាលីថាចេតយៈ ខេមរៈភាសាភាសាខ្មែររបស់យើងមានន័យថាកន្លែងដែលគូគោរពកន្លែងដែលគូបូជាកន្លែងដែលគូជ្រះថ្លាកន្លែងណាមិនសូវច្រឡំគ្នាទីនោះគេឲ្យឈ្មោះថាបច្ច័យដីបច្ច័យដីភាសាសំស្ក្រឹតភាសាបាលីថាចេតយៈខេមរៈភាសាយើងថាកន្លែងដែលគូគោរពកន្លែងដែលគូបូជាអញ្ចឹងបច្ច័យដីនេះជាកន្លែងដែលយើងគូគោរពគូបូជាគូជ្រះថ្លាបងណា ไอ้แจดใดนี่สมัยดำน่ะคลายมาปีเปียตะปรางน่ะปรางนั้นคือการสมัยดำอ่าแล้วมันเอากระปูลวะเนี่ยปรางนี่ปั้นสมัยดำเกิดเพื่อปรางนั้นคือเกิดเพื่อทุ่มน่ะปลอกกลางกล่องนั้นมีโลกอาจกงบานเกิดดักเพียงตัดได้ขนมนั้นบ่น่ะอ่าแล้วนี่ปรางมาเลือกกระปูลไปแจดใดเว้ยน่ะสมัยนี่น่ะคลายปีเปียปรางมาน่ะมอกไปแจดใดนั่งนะมีในถ้ากันไล่เด็กกูกระรุกกันไล่เด็กกูโบชี ហើយបច្ច័យដីនេះទៀតសោតណាមានប្រវត្តិតកតងរឿងមកតាំងពីសម័យមុនប្រពុតត្រាស់ដឹងម្លេះប៉ិនគ្រាន់ថាកាលមុនព្រះអង្គត្រាស់ដឹងណាមិនតាន់ធ្វើចេញជារូបរាងមានក្បាច់ក្បោររចនាបថអញ្ចឹងទេអូប្រវត្តិដើមដំបងបំផុតកាលនោះមុនប្រពុតត្រាស់ដឹងមានប្រវត្តិកាលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គយងយោកំណើតកើតជាពពោធិសត្វណាតាមតំណាក់កាលមកណាមុនប្រពុតត្រាស់ដឹងក៏មាន ណាក្នុងសម័យក្រោយពេលព្រះអង្គបរិនិព្វានក៏មានណាលហូតទល់គ្នាសម័យថ្ងៃបច្ចុប្បន្ននេះប៉ុន្តែមុននឹងព្រះអង្គត្រាស់ដឹងនិយាយប្រវត្តិកាលមុនព្រះអង្គត្រាស់ដឹងកាលនោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនិយើងព្រះអង្គយងយោកំណើតកើតជាពពោធិសត្វព្រះអង្គចេញទៅធ្វើចំនួនជួញប្រែនៅស្រុកក្រៅណាដល់តែពេលធ្វើចំនួនចាប់សັບគ្រប់ចិត្តដល់ថ្ងៃវិលត្រឡប់មកវិញដើរកាត់ព្រៃកាត់ទឹកមកមកជួបកន្លែងភ្នំខ្សាច់ណា ตะโบตะดอยใส่นะประโพติสัตว์ในยื่นเก่าจัดเชียร์ปลาไปเตะซอมมาดอกรีรีนักเคยน่ะเวฮอดพองออกกำลังพองกุยเต้ยอดใดนั่งปูนปูนใส่นั่งลางน่ะเทวจีเรียงใจใดให้การน้องดังตะปองฉลักกระบะไอ้ยังไม่เต้ปันกรอนนักนองกับปีใดก้าเกิดตะปองน่ะยอดใดตะเวียปูนใจใดนั่งปูนใดใส่นั่งเทวเต้ยจีเรียงใจใด ហើយព្រះអង្គអធិដ្ឋានទៅជាចែកដីហើយថ្វាយបង្គំដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាបនឹកដោយសច្ចៈវិជ្ជាពុទ្ធប្រជាដីណាក្រាន់តែអានិសង្ឃប៉ុណ្ណឹងនិយាយកាត់សេចក្តីនៃរូបមកព្រោះរឿងប្រវត្តិវេតតមមានច្រើនណាដល់តែព្រះអង្គត្រឡប់មកវិញថ្វាយបង្គំ៣ដងណាពូន៣សាច់នឹងហើយតាំងចិត្តជ្រះថ្លាតាំងជាប្រជាដីណាព្រះសច្ចៈមនីជាដីថ្វាយបង្គំដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាហើយវិលត្រឡប់មកវិញ ណាមកដល់សំពៅនឹងឡើងលើសំពៅជាមួយនឹងអ្នកចំនួនផ្សេងទៀតធម្មតាណាបែកផ្លូវគ្នាចុះពីសំពៅបែកផ្លូវគ្នាតរស៊ីណានិគមជនបត់ផ្សេងផ្សេងណាលុកលបក្នុងនិគមជនបត់ផ្សេងផ្សេងពីគ្នាដល់ពេលដល់ថ្ងៃវិលត្រឡប់មកជួបជុំគ្នានៅសំពៅវិញដល់តែធ្វើដំណើរមកដល់ពកកដាសមុទ្រកម្មអកុសលសំពៅនឹងត្រូវធ្លាយលិចទឹកអ្នកនៅក្នុងសំពៅនឹងស្លាប់ទាំងអស់ដោយឡែកតែប្រពោធិសត្វនៃយើងដោយអំណាចបុណ្យកុសល ដែលបានកសាងពូនដីខ្សាច់នឹងធ្វើជាបច្ច័យដីថ្វាយបង្គំដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាប៉ុណ្ណឹងធ្លាក់ចុះទៅក្នុងទឹកជាមួយគេសន្លប់អត់ដឹងខ្លួនទេណារុក្ខទេវតាណាទេវតាដែលថែរក្សានៅព្រៃភ្នំនឹងសមុទ្រហ្នឹងណានាំពពោធិសត្វនៃយើងទៅដាក់ដល់ត្រើយណាភ្ញាក់ដឹងខ្លួនឡើងដល់ត្រើយណាទៅតែម្នាក់ឯងដាច់ខោដាច់អាវអស់ ណាទឹកវាបោកវាបោកទៅណាដឹងខ្លួនឡើងនៅតែម្នាក់ឯងអ្នកក្នុងសំពៅទាំងប្រមាណអ្នកត្រូវស្លាប់អស់នេះនិទានរឿងកាលពីព្រះអង្គនៅជាពពោធិសត្វមានដើមប្រវត្តិតកតមកណាដល់ពេលក្រោយមកទៀតមានរឿងប្រវត្តិតកតងចាក់បុរាណអ្នកប្រាជ្ញខ្មែរយើងនិយាយអំពីណាចៅកំចិលខ្សាច់នោះណាមានរឿងច្រើនណាស់ណាចៅកំចិលខ្សាច់មួយថ្ងៃមួយថ្ងៃក្មេងនោះវាចូលចិត្តលេងតែដីខ្សាច់ទេណាថ្ងៃមួយទៅកាលអីវាយកដៃវាពូនដីខ្សា
vàng cùng chạy đầy nâng rõ bật rõ ngay chứ. Máu vàng cùng, tớ vàng cùng, máu vàng cùng, tớ vàng cùng.
hay nẹt na đây mà pa là đây sạch đây về phun thời chạy đây nâng nẹt na mà pa bằng huyết khăng ở bàn này bỏ dùng sài chê kê tha ở kê khăng kê cao chất chất là vai công bật là nghi phần năng nỉ dây cắt sạch đây nay ru từ tiết đó tại slap bị bại chế bòn nâng tới là na cốt thì chìa là ban sau sầm bắt tập nó không than tiêu và lốp sầm chất chất chạm bị than tiêu và lốp máu mà cao chỉ sài chạm miên rất thiêm nay khăng cay Nà chạy ao chọc sập cột hái sạch tiếng của bay nó co nâng do tơ nó co riêng riêng luôn hái phun chạy đấy là thôi chỉ chạy đây đồng con ắt hết thiệt rồi bọc đẹp xàm xàm phun này dừng là vẫn còn là ca nó thôi bị đấy phun bị đầy lờ là chạy đấy nâng thôi phun bị đầy sập toàn thôi chỉ mong ắt có rồi đôi dương là lời như thế là đồng con ắt hết thiệt đấy đồng con đẹp xàm đây là cả thiệt rồi bọc đẹp xàm xàm phun đó là cày mà tiết sẽ may cày của ba thom như sau này cả làng nông lô ព្រះបាទធម្មមាសោកើតឡើងក្នុងលោកក្រោយធ្វើបឋមសង្គីយនីចប់ព្រះបាទធម្មមាសោកើតចិត្តជ្រះថ្លាកាលនោះពុទ្ធសករាជ còn tha cả lại các bạn bay đó về nơi sau thật cực còn bay mơn buôn quan phải chạy đây nước thưa đầm nang phải thoa tang còn bay mơn buôn quan phải thò mặt hàng nắp của ba thò về sau đặt nằm thưa môn kỳ cày một nỉ là không ra chả cá của ba thò về sau không cứ sạc rái cột sạc rái pi rồi mà bay buôn chăn cần lò một cày nỉ ban của ba thò về sau lục đặt nằm thưa chạy đây chấm luôn còn bay rồi và còn bay mơn buôn quan phải chạy đây không ngay cho lon phải chạy đây luôn nỉ dây pi mía mọi chuyện chạy tiệt ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គនៅជាពពោធិសត្វរហូតដល់ព្រះអង្គបំពេញបារមីក៏អ្នកនៅតែអុកឡុករហូតដល់ព្រះអង្គបរិនិព្វានហើយក៏នៅតែមាននឹងមកតាមយាយីរហូតដល់ថ្ងៃឆ្លងបច្ច័យដីនេះព្រះបាទធម្មមាសោកទើបចែកដីបំបីនគរមកជុំទឹកក៏មកតណ្ដើមសរីរកធាតុរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាដើមឡើងនឹងឡាក់ណាចឹងស្ដេចកាលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគង់នៅអត់ដែលធ្វើអីមាននឹងសោះណាអត់ដែលធ្វើអីមាននឹងសោះណាមានធ្វើអីតាមចិត្
ឥឡូវអ្នកឈប់អុកឡុកចាប់ពីថ្ងៃហ្នឹងតទៅឲ្យតែមានកម្មវិធីមេសួរសួរតើតើខ្ញុំព្រះអង្គសម្គាល់យ៉ាងម៉េចទើបដឹងថាបន់សម្គាល់ម៉េចឲ្យដឹងថាបន់ខ្ញុំចាចាំប្រវត្តិទេអត់ចាំទេអង្គពុទ្ធថាអ្នកអាចសម្គាល់ថាកន្លែងណាដែលមានបន់គឺកន្លែងណាដែលមានតុងគឺកន្លែងហ្នឹងមានបន់បើកន្លែងហ្នឹងមានកម្មវិធី ຈັ່ງບານຄ້າຍເຈິງឲ្យຕຶ້ຄຳບະວິທີບົນອັດຈາວເຕຕົງດາວຕົງຫມົກຜ້າວຄົງໂລງບົນອີ່ນັ້ນມີຕົງຈອບຈະນິດນາឲ្យຕະກາຍນາມີຕົງກາຍນັ້ນມີບົນນີ້ນິໄຍໄປປະຫວັດແຕຕອງມາລະຮົດຕົນຄືນັ້ນກ້າວນີ້ໝາຍປະບາດທໍາມີສາວນີ້ນັ້ນປະຫວັດກ້າວໄປໃຈໃດໃນເຈິງນິໄຍປະຫວັດປານັ້ນຈໍເວມີເລື່ອງແຕຕອງຈາວຕິດເລື່ອງປະຫວັດກ້າວໃຈໃດນີ້ໃຫ້ດອງຕົງດອງອີ່ນັ້ນສາ
ແລະຈາກໃດນັ້ນອັດຕຶກກໍາທີຂອງເຈົ້ານະນິໄຍຕໍ່ເລື່ອງຈາກໃດ ដែលគាត់កើតចិត្តជ្រះថ្លាសម្រាប់ព្រះវិកុសអង្គសាមណេរតម្កល់នៅគម្ពីរដីកាបឋមទាំង 도จิตใจใดดำกอลព្រះบรมสารีริกธาตุใจใดดำกอลនៅព្រះรูปสนองព្រះสมาสัมปุตติយើងបាទនេះគេឲ្យឈ្មោះថាអតិสกะใจใดមានใจใดដែលដំកល់នៅអត្ថិធាតរបស់ព្រះសមាសម្ពុទ្ធជាប្រធាននាចោះដល់ធាតុទៅចែកដីធាតុទៅចែកដីចែកដីយើងធ្វើរាល់ថ្ងៃនេះយើងដំកល់អត្ថិធាតមេត្តាបៃតាបស់យើងជីដូនជីតាញាតិកាបស់យើងនេះគេឲ្យឈ្មោះថាធាតុទៅចែកដី ចែកដីសម្រាប់តម្កល់នៅអត្ថិធាតផ្សេងផ្សេងហើយចែកដីតម្កល់អត្ថិធាតនឹងតម្កល់បានទាំងអស់មិនថាតែកូនចៅយើងទេញាតមិត្តចិត្តខាងបងប្អូនចិត្តឆ្ងាយអីចូលមកដាក់បានទាំងអស់ផងហ្នឹងណាដល់ដាក់បានទាំងអស់ប៉ុន្តែចែកដីអាដាមអត់ទេណាផងហ្នឹងណាណាមកចង់បញ្ជាក់តែចែកដីមួយយើងអាចធ្វើដាក់រួមគ្នាប្រមាណប្រកបបានដែរអត់តោះខុសទេប៉ុន្តែថាអញ្ចឹងមានលោកយាយខ្លះគាត់ផ្ដាំកូនគាត់ អាត្មាធ្លាប់ទៅទេសនាឆ្លងចែកដីមួយក៏នៅតកែវនោះយូរក៏កាលពីឆ្នាំ2000កូនចៅគេមានទ្រព្យច្រើនចឹងគេធ្វើចែកដីស្អាតណាដាក់សិទ្ធិថ្មម៉ាបថ្មអីស្អាតភ្លឹងណាប៉ុន្តែអត់ដាក់អភិធិធទេធ្វើសម្រាប់បច្ចុះម៉ែឪទុកឲ្យធ្វើមកគូចឹងម្ដាយពុកនៅរស់ទេប៉ុន្តែគាត់ធ្វើចែកដីនឹងឲ្យស្អាតទុកឲ្យសម្រាប់មេដាបៃតារបស់គាត់ពេលស្លាប់ទៅយកទៅបច្ចុះក្នុងចែកដីនឹង ដល់ពេលថ្ងៃឆ្លងហើយអាពេលធ្វើម៉ែមិនដែលទៅមើលទេកូននេះអ្នកចង់ទៅធ្វើម៉េចម៉េចម៉េចម៉េចជាមួយជាងហ្នឹងដល់ថ្ងៃឆ្លងស្រាប់តែគាត់ទៅមើលឃើញដៅពីរណាឃើញដៅពីរដល់ឃើញដៅពីរគាត់ភ្ញាក់គាត់ថារមោះគាត់ថាហេអីឯងធ្វើចែកដីហ្នឹងធ្វើដៅពីរហ្នឹងធ្វើទុកអាណាហ្នឹងអញថាតើឯងធ្វើទុកឲ្យអញឥឡូវដៅពីរហ្នឹងទុកអាណាគាត់ហីមើលម៉ែ ដៅពីរនឹងម៉ែមួយឪមួយណាម៉ែម៉ាក់មួយប៉ាមួយអីមើលអានេះវិញនិយាយវាធ្វើដូចអត់ដឹងចឹងវានៅជាមួយអញរងហ្នឹងអញដែរត្រូវជាមួយអ៊ូឯងពីកាលឡើងផ្ទះជេចូលផ្ទះជេព្រឹកល្ងាចហើយដល់បដាក់ក្បែរគ្នាហ្នឹងអញមានពេលណាទេគាត់ធ្វើតែអញ្ចឹងណាបងណាវិញឆោតចឹងទៅទៀតអាស្លាប់ទៅហើយហ្នឹងខ្លាចនៅជាមួយគ្នាមិនបានទៅទៀតដាក់ចិត្តគ្នាមិនបានអត់ទេ ណាញោមមេចាអីគាត់អាសាពយលប្រាប់ថាអាសាសកបាសាសកខាន់ 5 នឹងវរត់ចោលរូបឯងចប់ណារូបយើងនេះប្រៀបហាក់បីដូចជាអង្កត់អស់ចឹងគេយកទៅណាក៏អត់ដឹងដែរអត់មានពេលណាមកសាសងគ្នាទៀតទេអត់ទេព្រះលោកសំដែងថាម៉េចអជារាំងវត្តយ៉ាងកាយយោបតវងអតិសេសតិឈុតធោអាពេលតវិញយានោនិរដ្ឋង្វកលង្ករាំងកាយនេះមនុស្សយូប៉ុន្មានឡើយតែមានវិញ្ញាណទៅប្រះហើយជាកាយគឺគេបោះបង់ចោលក៏នឹងដេកសកត់នៅលើផែនដីក្នុងការណោះឯងដូចជាអង្កត់អស់រ
con khác chẳng đai mày ở nơi rồi nên mình chung qua tờ sạp thọ thì
đó là slap hai con khác miền tốt sản thái vô quả ta đã vô ta cần bàn slap thò này về trẻ tiền nhà slap à mấy tình chị nó về ná nhóm nàng cao nâu rộng nếp bàn slap bàn chôn qua từ vô từ xong sân chụp chung chắc chắc ai nhiệt mất chất khang ai nên sân xong sẽ đây là o bằng phênh sẽ đây là o ca của rốt bạc để bắt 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 châm bay bạch hay là xa lộn nó có trình châm thay là xa nâu rộng chôn lộn tâu bằng phênh sẽ đây là o có bằng phênh bàn là bề rộng năng đài ta xa xa qua xa xa cho đòn ham chênh cho khăn pram năng rốt cho rút bây chọc lên thư ai ca tưởng ọc cậu xó là còn lên thư cá ạc của xó là còn lên thư cá nè nít mai trong phải chạy rừng thiết từ chạy tây chạy đây đồng con ăn thế tiết nó đặt vào man có to đây nhau có phải đặt chạy lục nia đấy ở đây có đang ăn ở đây có ta luôn đấy chọc à họ lên đăng ấy tưởng à là năng đang chẳng cái do từ na có đăng đây thấy tập pi nẹp đây và con có đây mình thấu cái điều phó hay tập ơi nẹp nào mà đại chết ở đấy đang ngay mà tập pi nẹp từ à lâu này dây đường thiết thì chạy đây nó chạy đây miền buồn nặng tì mối thò mà chạy đây đồng con thó tì pi ở tê sạc chạy đây ở tự đáo chúng con prea sama samput nà tì bấy thiệt thì chạy đây thì dưỡng thư láng đồng con ạc thịt thiệt cho đó là tì buồn nà bạc đi phô của chạy đây là mà thạp sở mày nế ọt sơ miên đẹp thư bạc đi phô của chạy đây thế nà ọt sơ miên đấy ọt tử mong nhông bọt đôi ọt khớ tam vọt ọt miên bạc đi phô của chạy đây nế sở mày bổ ran ca bì sầm đạch chua nà phô tạp ông su hai chiêu men sọc măng sẹt con sầm phiết băng khát ôi rô xe nhiên cầm tô cao xin châm sông dư ôn đây nắng cả nó miên bổ vọt còn dây bị rương ca cho non nóng miên thôi chạy bạ thì phô chạy đầy nồng nhá mấy hộp mấy sao nẹp prai mai dương nhồng còn clang clang đây nhiệt nhồng bờ ban sắc xa sập hư được tốt sản nặng bọc bọ ong ấy còn là ban trăm chứ mốt có còn vào đây bọ trăm ban đấy mấy một của màn mình nó trăm ấy đây lâu tha mà đong tiết cái trăm ban bầm trăm bầm ban mơ sập hư bọ ong rừng ban sắc xa tốt sản nặng bọc bọ ong đời hao tấu có dương ban trăm chứ một đây bọ mà tha mùi mùi cái lâu nhiệt nhồng trăm ban miền sầm đạch rót thòng sầm đạch là vì em sầm đạch chuôn na hôn ta ông su hai chiêu mạnh sông băng sai quần phi phang khát ô đô xây nhưng cầm tàu cao xin châm sông du ôn và mùi muối đằng cà chót tha trong lòng mong đó nè hai tầng mơ sập hậu luôn ai cho nè nắng nẹp prai mai dương nè clang clang cài chữ non nó miền thưa pa để phô cái chạy đây hai pa để phô cái chạy đây nắng chạy đây sầm ép thưa ấy ban sầm mai ní cái lên thưa thầy chạy đầy nâng cứ sầm rắp đầm con nâu cương bà đi khám xem xế nhờ bọc đẹp vì khẩu xong ông xa mà nê rồi bọc đầy nhiệt nhôm thoại công rõ ngay đôi chỉ sông chạy vò nê đôi chỉ bạc lộn nê vừa miên đầm lây nà miên áp tế thiếp ai nhăn bọc con để thay lẹp thay lẹp nó rộ nâng ở rùi nhà bài dù phùm tư ba đời xa bái để bênh khổng bạc lộn sâu rõ ngay dô phía chân xa hạt xê bô rõ năng vô rộp chân năng tây yên bà ma nà năng ê kapat tham bong lục sâu rồi ngay nâng thá an lục hiếp này bay để bênh con bạc đi rồi mấy miên an lục hiếp đòi bay để bênh con bạc đang ai nhăn áp tập hiếp của cô lịch lạ bài phụng buồn nâng ở rút hoặc trả bài phụng buồn cái nhé chân bạc nâng có miên đầm lấy xạ lục này có miên đầm lấy xa bong chênh vô bằng lục này có miên đầm lấy thơm mà cọ bọc lục này có miên đầm lấy này dây ruông ao ta là bọc prao prao là bọc xong là bọc cổ rút phân xênh xênh miên bạc miên prạc miên xa bong miên chỉ vô ấy là bọc xong nâng chắc chắc để bao lên cao đạch đạch bạc bay tao đuôi bát ấy vừa bay vừa không vừa bạc vừa gặp bất ấy tao kia ọt ao do tao bỏ cho rồi đi tới kịp bỏ mô đạc nóng chạy đánh nóng mùi bỏ xe bóng chì vô chắc chắc đạch đạch ấy lột đê bạc ấy lên cao vừa đạch thông phê tao vừa hộp bị phê môn tao đạc vẫn tụ bị cặp ấy lên láng nà bao lên cao tao vừa bốc phê phê tao kia ọt do tao đạc nóng chạy đánh nóng riêng cho mà miên là biếp riêng rồi xa bà tư bị bỏ là bỏ năng bò để sát cổ rốt bồ chi chia là bao miên làm lấy mình cúi chào rồi thì bệnh tật bệnh đầy thể nó chắc bổ ran bao dương lục cất cốc sọt quan là sao mai nấy ọt miên thì tạm vọt mà đồ toàn khơi thì năng tam bất cứ nhôm cha cả cầm cá hay nó cúi chào thì ca lung đặc khơi còn đặc khơi đặc nón bao để sạt vừa nó là bao nằng hay bao mình vừa chẳng thế ọt thì nhôm có mà mưa rồi ngày đi bao mau bị ọt miên là bao tục đà là bao cha cha năng ấy bàn dây dây do sao băng chỉ bao lục bao à bao cho bay bay là bao ấy nó do mà hao thuận xấu bao con đấy nó có à thà ma khơi chi ta khép khơi dây cái do sơn băng chỉ po lục cho mà hà còn xấu chuồn cát băng thằng ai tẹt con nó nè ngài nẹt màu sái đằng này chuồn cát do chỉ po băng thằng ai tẹt con nè à con cát do sơn băng chỉ po lục nó do sơn băng lục do tịch sli ấy vay bao thì này có bao sọ nít sọ cầu từ ngầu thì hay mơ mà plan mà thà ma nhẹ cho ra đòn à tàu của bông sử ý chọn lục nam mà vay bao cả đào việt nó có vừa hot sọ sli sơn băng lục nè nâng phải hai lục vẫn đâu mơ cho lòng chắc từ mòn và sọ nè ngài là chuồn cá nó thang lốp á chân ban ở lâu đi ọt miên cả lại tục đạn đang hái bàn sẽ bong chỉ vô nó bị hia tạt đập đẹp bò để sạt bị đầu kia
ไอ้ใหญ่ๆຫມາຍເຕອາສະບອງໂລກຈາກໆໃຫ້ບານຕົກຈາວປະໄຫນັ້ນບານໃຫ້ລູດອໍຫມໍພໍແນ່ສ្រែພໍນຸອາຫມາຍບານລູດກໍຖ້າໄດ້ກົນເຈົ້າກະນານັ້ນວິຊື นะจ๊ะๆแม่นอ่อนโยมนางให้กูน่ะรอชื่อเจอนั่นគេយកស្បងលោកយកមកកាត់ខោអាវឲ្យវាពាក់អូឲ្យឆោតណាបើកែអញ្ចឹងក៏វាគួរតែសុំលោកដែរប៉ិនយាយខ្លះអីតែគុណចាស់ៗថាសុំអត់ប៉កែទេលួចច្មងបានប៉កែហេវាចង់ទៀតតលួចបានប៉កែណាលួចលោកបានប៉កែបើទៅលួចប៉ះចំតែគុណក្មេងៗដូចអាត្មាអីនេះទៅម្សាមជាងចេះមកថ្ងៃហ្នឹងទៅវិញលោកគុកឲ្យណាក្មេងៗអញ្ចឹងឬក៏គុកខ្លួនឯងក៏បាន น่ะปราบมาថ្ងៃกุมาថ្ងៃน่ะผลักโดគ្នាไอ้ติโลปะจอมลุยบ่อลูกตากะสลามมลูอายุเก่าជាងไอ้มาខែ អញ្ចឹងបាទអាត្មាចិត្តកិត្តអារឿងញាតញោមកិត្តឡោកនឹងប៉កែជួយចេះជួយចោះណាមកស្រោចទឹកខ្លោមបោកខំប៉ុណ្ណឹងលោកប៉កែណាជួយប៉អាអាត្មាកិត្តដែរកាលពីចូលឆ្នាំឆ្នាំហ្នឹងគាត់ចូលឆ្នាំឆ្នាំឆ្នាំមុនចូលវស្សាហ្នឹងឆ្នាំហ្នឹងកាលខែ3ខែ4ចូលឆ្នាំឆ្នាំហ្នឹងឆ្នាំ2017ហ្នឹងឆ្នាំហ្នឹងអត់ចង់និមន្តទៅស្រុកទេចង់គង់នៅភ្នំពេញហើយបរិស័ទគាត់ខលមកភ្នាក់ច្រើនឲ្យតែដឹងនៅទ
ຈັ່ງຈັ່ງແມ່ນອັນຍົກຈົ້ວຫາຍດັກກະມອງຕຶກມາຕັນອີ່ໂຕຊ່ວຍບາຍໄປປ້ອງໃດຄົນນີ້ລູກຄູເອີຍບາຍຖືຫມິດນາຊ្នាំຈັກຫຼັກໂຈຊ្នាំໄທນະລູກຄູຍໍຈັ່ງໃດອີ່ອຸປະຕົບອີ່ກາລະກະໄນຈົ້າລະອໍໂຕນະລູກຄູນາຍໍມາອໍນາມາຕົກຈົ້ານະວັດນັ້ນໃຫ້ອັດຍໍຕະໄວ້ເດສົມຕະສົກຈຸມເອີນຕະໄວ້ນະຍໍມາຕົກຈົ້າລະວັດໃຫ້ຍໍອັດສົກເມີນຕະໄວ້ ไอ้โลกจะบายเอาอ่ะสมัยบายกาเอาจังเต้าดอกบายให้อาสกจมเอินนั่งไปเต้ากอดด้วยอาจังไรนั่นมันเอาโลกนะทองเยี่ยมทองทองบ่อ่ะน่ะมวยมาสมศพปีมาสมศพใบต้องสมศพจังไรแม่นโยมก็น่ะโจชนามให้มาไงจีจีรถย้อนเต้ามือสลาพ้องตัดเตสนาเกินเอาสไวเรียมพ่อเผาตะมวยดอกละเปต้าจีต่อจีเต้าไงนั่งเก็บเงาไปใจมาไปสกเกลาโจสลานั่งพ้องตะเบิกอย่ามือใหญ่เรื่องจังไรนั่งติดปีนี่ตี น่าจังไรวิจโจโลกแม่นยองปอดอลเปตเตอร์บ้าอาตเนียเกวเซอร์นู้นทำไมบ่ได้บ้าเตะเก็บยามาตัดตามการนั่นนี่ย่าเอาตะโกนซะตะบ้าเกมได้เตะโกนไอเตะปอดอไงนั่งเอาโกนซะเต้าเวมันพร้อมดอมาจักลวนเต้าบ้านวิพร้อมไอดอเต้าดอลนั่งสับแต่อดดังเลี้ยคันบอกเก๋ปอดอเต้าเกตีชายยาเตียปัสฟอร์รถปอดจิมมัดจิฮลานมวยย่อชายยาปัสฟอร์เวมาซาเตียน โย่ให้นั่งเป็นใบบอดบอกเวียนมาสลักเป็นนั่งหายอ๋อน่ะเต้าโชว์จำเวียนซัวจำลอยเตี้ยอ๋อได้คนมดเมานั่งมดมาบ่าวไปใจแต่บ่าวไปใจให้นานาเก็บยาเมาถ้าเก็บเนี่ยสกเราเก็บยาเมาตัวไอ้ยาเมาเธอสลักถ้าด้วยเมย์ถือวิซัวจ้องจำลอยจ้ะอ๋อนั่งแต่จะลอยแล้วบอกเก็บซัวอ๋อมาเกิดต่ออ๋อนั่งไงน่ะเมาปีเวียนเวียนได้ปอมได้เมาดอมเมาจังเต้ายังเกิดเกิดมือต้องด้วยเมาดำไปลอยอย่างไม่จะต้องเก็บซัวจำลอย อะไรอัดไอ้เป็นตามแหลกคันเกี่ยวสู้เตี้ยอ๋อน่ะให้แหลกสกเราเกี่ยวยามมาเธอไอ้ถ้าเธอสลาพอให้ยามมาประมาณร้อยแต่ยามมาร้อยไอ้เจ้าน่ะในแหลกยาวนั่งชมอไอ้ถ้าสู้ชมอเกี่ยวได้มาไม่จำนั่งชมอไอ้หมกไอ้ก็แค่ยามมาเตะแต่เตะตุ่มสาธมานั่นก็เคยแต่เลยตามวิดีโอนั่นก็แจ้งเตะตามนั่งมาอ๋ออาธมาเธอเตะมาอัดจำชมอเกี่ยวเตะเออจำบริกรอัดจำบริกรเตะตุ่มจักเกี่ยวมาลองเตี้ยให้จำสายเออจำบริกรมาเป็นแบบภาษาทำไมบ่ อาโชจำเวตลอบเตามาเตามามาหลังงี้ไอ้เวมันเอาเวขมักกี้ขมักกี้ขมักกี้ตัวอาโชมาหลังงี้เตามาเตามาเวมันเอาลอยเตี้ยรู้จบก็มาเกต้าป่ะดอลเลยยัยตาเออจังอาธมาอัดเลยมาชมมาบ่าวกับจำเตอมจักกี้ยอดตกเวนจ้ะป่ะน่าชมว่าชมป่ะอัดเอขมักกี้นะป่ะป้าอาธมาเจนนักเคยตาเออคณีคอมแบบพญาไอ้จะเตอร์นะป่ะน่าดอลเปย์หายใจป่ะใจปีนังเต้าในยัยปีนังจ้ะในยัยปีใจปีนังดอลสลาเรียนเอาลอยทลายเชียงไรไอ้หายมือเชียงไอ้ดอลมองเต้ใจมาเต้ ដល់ឡែកចេញមកអាផ្លូវចេញពីខេត្តមកជើងហ្នឹងគេតឹមធ្វើផ្លូវថ្មីដល់តឹមផ្លូវថ្មីគេបាញ់ទឹកទៅវាល្អអល់បើដេអត់ដល់ល្អអល់អាឡានអាត្មាហ្នឹងវាជឹងអល់ល្អអល់អាកង់ហ្នឹងអាកន្លែងខ្សែវាលវាមិនល្អអល់ទេដៃទៀបវាតល្អអល់លើស្ពាននោះខ្ញុំ
ឡានលើស្ពានទៅអាកង់មកកណាត់មុខនឹងនៅផុតពីស្ពានហើយនៅដល់មកកណាត់ពាក់កដាលខ្រួយនេះវាកល់ជាមួយនឹងអាអាថ្មហ្នឹងវាអត់ទៅមុខទៅដល់កបាលពាក់កដាលហើយអាថ្មទៅឈប់ទៅកង់ឈប់សិនអត់មានចង់ទៅនៅពីនៅឡងហ្នឹងឯងទៅមុនបាទហ្នឹងហើយបើទ្វាប្រោតមកទៅមុនទុកទៅកង់នៅហ្នឹងម្នាក់ឯងបាទត្មមរឡានគេស្ទូចទាញអីមកដល់មករួចហើយវាចង្រៃចូលរលកខ្ញុំបាទទាញត្មមទៅឲ្យដោយដល់ហ្នឹងណាបាទមកចូលឆ្នាំហ
rai của châu lô rồi oh, oh. À chân chân nam cõi đăng rương à vò tại do tàu bánh phong à mà đánh nhá đánh tàu bánh nhá do tàu bánh phong nát chào bài bò ngay tao cầm tục nông vọt vò nè nghe ơi bánh bà mình chắc ngày nà nhóm vợ ớt tê à sóc chùm ra nó vừa nông khuôn dư ngày nà vừa mình là xài chẳng tê có thầm mà phải chạy lên tích tàu à lâu này dây rương dương này chạy tay nè ná chạy tay dương ngày nè ao chứ mó thá thiết tại chạy tay chạy tay để dương vừa là ông sầm rạp đồng con nâng ắt thể thiên này lạc luôn nẹ miền cốn miền miệt ta bay ta bao dương chỉ đàm và cả lạc màu hái mình quen thì tên pram thì tì chết ấy cho và còn quen pê với cô dục quen pê còn cả tá nhiệt nhom xa ấy cho hay màu dục tết dương miền mặt kề tiền hay cho lấy ai xu ba ở lâu bao ở cao xu ở đây là từ mặt tiền chọc thò và nà tì ở hay nữa à lâu mà trong xu tịch rồi ngay nhom hào chẹt đấy rư cả chết thì dễ rư cả chạy đầy hào mùi na trầu nhiệt nhom khá hào chạy đầy nà chạy đầy nó ọt trâu tê kì hào thầy chạy đầy vì sao sang sạc rách vì sao bà lấy thầy chết thầy dạ không ai dưỡng thật cả lấy nè cua của rốc cả lấy nè cua bầu chi cả lấy nam sâu chả lòng cái nếp ai chứ mốt thầy chạy đầy ọt chả lòng kê tê nhóm miền có bạch có bầu rạch chả nạ bọt khóc bì kê đừng ọ nâng à khóc bì kê đừng ọ nà miền có bùn miền rạch chả nạ bọt ấy khóc bí nà prang khóc bí ở quay xanh xanh tiền nà chạy đầy nè nà cả lấy nè dưỡng trâu của rốc trâu bầu chi hay cả lấy nâng cua của rốc nà bị pro vật thô đầm miên đầm lấy nông phổ quốc gia sơn la bị đại phò ông môn nâng bệ nè biên phò ông ban phò đất sát than tốc nâu vật thô tầng lại pram cẩn lấy nà miên phổ phô thì bắc nì muối bẹ bờ rong mà sợi ra cả thiên nì muối phò thọ phò bay mơn buôn quan phò thọ mặc hàn muối phò sắc chẹt mà nì chẹt đầy muối nâng phổ quốc tử rút sơn ông phò ông nì muối bẹ sa ma sam phốt phò ông sầm đầy tầm nì lau sao tầng lấy mà nì bị khô tầng lấy mà nì nẹt tầng lấy ông bị ông anh tật tha cốt tư nẹt từng lại cổ rốc vật thọ từng lại pram cẩn lại nè vật thọ mùi na smau nừng nẹt cẩn lại cổ rốc tật hà cột toàn bàn bon smau nừng vai bằng cung tật hà cột toàn cổ rốc đau và po thì bắt đôi nẹt bàn cổ rốc tật hà cột vai cung chạy tới đôi nẹt bàn vai cung tật hà cột nà vai bằng cung và po từ rốc sơn và ống đôi bàn vai cung tật hà cột vai bằng cung sợi ra cả thiên là ba tật hà cột triệt hạ bảy đôi chỉ vai cung tật hà cột bàn sáp và thoa cổ rốc thoa đau sẽ đây cổ rốc đôi bàn vai cung tật hà cột to đôi bàn sáp và thoa tật hà cột to chân vật thô tầng lai pram cả lai nê nè chia vật thô đầm miên đầm lai không phổ quát sát na nà nhôm cổ rốc vật thô mùi na bàn bon sma nương nhôm bàn vai cung bẹt sma sam phốt chân bờ dương do vật thô mình xa tổ đại chạy đây nê to đối do bọn mình xa tổ đại lơ nè ná đã lơ prasama samput của vợ ông đầm nang vật thọ pram cả lại nước đôi bàn thoại công tật thà cột chia rút đầm nang là vật tật thà cột chia đầm nang tật thà cột thoại bằng công vật thọ mùi ná smart nâng thoại bằng công tật thà cột toàn chẳng chạy đây ni đôi kia đây bỏ hay chạy đây à thma nói cho thọ na bởi thưa sa san chạy tư và hay chiêm sơn miền nẹ hiền và màn tê bởi chạy đây vọt khla nhau mai bỏ nâng à thma khơi đôi chả nói cho thọ bề khạc quật vừa hỏi con cháu mà nằm ấy ban màu băng cô mà đón ấy màu mà đón nâng bình chân nẹ nhiên thân nằm nẹ hật cao ấy nông vô màu bình tật bình đây tôi chuôn ca là tôi khá thông khá bình chạy đây nè chẳng bàn miên mà nô khá màu ở lâu nè nẹ khá ọt khao ọt ào để cao màu nẹ khá nôm ọt chanh thề nẹ khá cao rực đông màu ấy cả lại nâng bê để dương thư háo dương quê ở tư đau chùm phô bè xa ma xa mốt miên rù phô ông chết bật thiền ai đôi chạy đây nên phóng rù bè xa ma xa mốt nâu chùm vinh xong kháng chạy đây nà có bầu bạch ra chân nà ấy bởi dương mân cổ rốc mân bầu chia krap xa bèm nà mạc xa ká tết đôi phô ma bè xa ma xa mốt chân chân cả lại nâng kì ao dương cổ rốc bầu chì mớ xa mai bè xa ma xa mốt phô ông công nâu nà bông phì xa rì trâu à chia ta sở tốc bốt luôn ai nhung vẹt vào bát ấy bà lạm bà tiết là hốt đọt đạch và sau ti bằng cột đời xa ấy đời xa bẹt vào bát lăng lơ chạy đầy
vẹt sài chương lang lơ chạy đây còn nắng nó nhóm trâu con vẹt và bát luôn anh là cho tùm rôm dương cục kia mình ban cổ rốc bầu chi ta tự tuôn phò cam dưỡng mách dương bị chà na nó bị chà na cục kia chân cả lại nâng cua cổ rốc cua bầu chi chạy là cục kia mình về ngày tê a à, này xong để dương ban thưa bị chạy đây nè bao dương mình cổ rốc rồi men tự tuôn phò cam đôi thma bị chạy trọt trọt khay khay còn nắng miền rương và ba bông bị xa rí chia tì hò nãy thì dương tự kết bị cha nà cao khai cài cột khe hãy dương thay công bậc lưỡng nghi bao sát bậc lưỡng nghi ban bon ban cửa sổ đôi dương thay bằng công bậc sama samput công đâu chỉ thọ đồng miệt nà phala an thì song ban phala thì song an thì song chạy đây miền bốn miền mà hà phô cố mà hà phật lô mà hà phô cố ở thập tây gió nắng sampatte samachanta sampatte samachanta chỉ ti chậm rãn bon cửa sổ phong nà miền cầm lăng chậm phong nà miên phô cơ trọp tràn phong nâng ban ạ thập tay giáo nâng chia ạ thập ở đây chia thông lơ kê tầng phuông khăn ông ạ nà cột chiết nà ban chia thông chiêng kê khăn ông ạ nà cột chiết nà miên dọc sạc tà nạ tu nê ti phong phúc ở đông ạ đông bờ xa nà miên dọc sạc tà nạ tu nê ti hai mà hà phô cố miên thôn thiên trọp xâm bạch tràn tiết mình tâm tầm miên phô cơ trọp xâm bạch tràn tiết chia ti chẩm ra ơn bôn cổ sọ xâm bạch tệ xâm bạch tròn ta chia ti chẩm ra ơn bôn cổ sọ cả lây nông cả lây chẩm ra ơn bôn cổ sọ nấc khơi chạy khai chẩm phong bạch chạy đầy bê na bôn cổ sọ chẩm ra ơn bê năng nấc khơi bê na bôn ba bê năng chênh tờ vinh ọt ban mà thoa anh công chạy đầy toàn cả đôi đào tàm lâu và đào nấc khơi chạy khai chẩm môi chạy đầy bàn bôn mà xa tất đo tẹ vinh chạy khai chạy đầy bàn bôn mà xa tiệt hậu bai chạy khai chạy đầy bàn bôn mà xa tiệt thưa máu chạy khai chạy đầy bàn bôn xa tiệt châu và tục tắc nấc khơi chạy đầy bàn bôn mà xa ban là hô chạy khai bê na bôn chẩm ra ơn bê năng hay dương mau cột bôi chia bao sa cột pe cột về liệp bon cột so chầm ra ơn cột pe cột về liệp đội kia nát nhận nhầm nát xong ạ nằm một tình địa bon